Атаклы боксчы Мөхәммәд Алиның исеме бөтә дөньяга билгеле. Хатта спорт менән шыпа кызыксынмаган кешеләр дә уны бик яхшы белә. Гомеренең ахырына кадәр атаклы шәхес хәйрияселек менән шөгыльләнгән. ЮНИСЕФ оешмаһы иясе булып, ярлы илләргә йөреп, күп ярдәм иткән. Әлхәмдүлиллаһ, уның ялкынлы һәм ихлас сыгышларының күпселеге интернет киңлектәрендә хаклана. Уларда кат-кат тыңлаһаң да бер тамсы ялкытмай. Спортсының сагу вакыйгаларга һәм баш әйләндергәс иңүләргә бай тормышын бәян итү оҙаҡ булыр. Бөгөн берәүһенә генә мөрәжәғәт итеп ҡарайыҡ. Был хәл Лос-Анджелес ҡалаһында була. 1981 йылдың 19 ғинуарында 21 йәшлек бер егет янғын баҫҡысы буйлап Уилшир бульварындағы офис бинаһының 9 ҡатына үрмәләй ҙә, өҫтәге майҙансыҡҡа эләгеү юлын томалап, тәҙрә төбөнә баҫа. Үҙ-үҙен үлтерергә йыйынғанын белдерә. Үҙ аңында түгел икәнлеге күренеп тора. Аҙаҡ билдәле булыуынса, шул мәлдә был бахыр үҙен Вьетнамда Вьетконговсылар төркөмө эҙәрлекләүендә йөрөй тип хис иткән. Ваҡиға урынына полиция хеҙмәткәрҙәре, янғын һүндереүселәр, психологтар һәм хатта рухани килеп етә. Ләкин Джо бөтә һөйләшеүҙәрҙән баш тарта һәм берәйһе яҡыная башлаһа, шундуҡ аҫҡа һикерәм тип янай. 2 сәғәт ваҡыт үтә. Бөтәһе лә аптырашта. Аҫтағыларҙың ҡайберәүҙәре көтөүҙән арып, егетте әйҙә һикер тип ҡоторта башлай. Шуға күрә полиция хеҙмәткәрҙәре киҫкен мәсьәләне хәл итергә саҡырылған белгестәрҙән башҡаһын был урындан ҡыуа һәм башҡа берәүһен дә яҡын ебәрмәй. Бәхеткә күрә аяныслы күренештең бер шаһиты Мөхәммәд Алиның дуҫы булып сыға. Ул шундуҡ спортсыға шылтыратып, уға түкмәй-сәсмәй барыһын да һөйләп бирә. Ваҡиғаның артабанғы боролошона Голливудтың бөтә сценаристары йыйныла көнләшерлек ине. Шылтыратҡандан һуң теүәл 4 минут үткәс, был майҙансыҡҡа үҙенең Роллс-Ройсында Али килеп етә. Полицейскийҙар Мөхәммәтте туҡтатып ҡарай. Аңында булмаған егеттең ҡораллы булыуы ихтималлығын иҫкәртә. Боксерҙы ҡаушатырлыҡ түгел. Берәүҙең дә ай-байына ҡарамай, йәшен тиҙлегендәй 9 ҡатҡа менеп етә лә егеткә яҡын тәҙрәнән ҡысҡыра. Һин минең туғаным, мин һине яратам һәм бер ҡасан да алдамаясаҡмын. Тыңла әле, һинең минең менән бергә төшөүеңде үтенәм. Һис борсолма, мин һине яңғыҙ ҡалдырмам. Егет ғәжәпләнеп кенә ҡалмай, тетрәнә һәм һис ҡаршылыҡһыҙ чемпионға ишеген аса. Шунан инде уға ярты сәғәт буйына ғаиләһенә, эшенә бәйле проблемаларын һөйләй. Йәш ирҙең зарын тыңлап бөткәс, Мөхәммәд Али ҡабаланмай ғына уға тәҙрә төбөнән төшөргә ярҙам итә. Бинанан алып сыға, автомобиленә ултыртып, дауаханаға алып бара. Эйе, шәп ир-егеттең һүҙе бер була. Ысынлап та чемпион Джоны ташламай. Иртәгәһенә үк кәрәк-яраҡ кейем-һалым тейәп госпиталенә килеп етә. Ә һуңыраҡ эшкә урынлаштыра. Шулай итеп, тыумыштан Кассиус Клей, ислам динен ҡабул иткәндән үҙен Мөхәммәд Али тип нарыҡлаған легендар спортсы, Рәсүлебеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмдең исеменә тап төшөрмәй, мохтаждарҙың мәсьәләләрен хәл итеүҙә ихлас ҡатнашып, күркәм ғәмәлдәр башҡарып йәшәне.